Malawi Camera. Muli bwanji konse kumene muli. Iyayi lero ndithu kunali misonkhano ingapo ndithu yosiyanasiyana. Aliyense I think anali misonkhano. MCP, DPP, UTM. Komano msonkhano wa DPP uli apawo munthu mmodzi apapa I don't know kuti not sure kuti dzina lake ndani. Iyeyo anadabwitsa anthu pamene anazayankhula mawu kuti musazayelekeze kumanena kuti achakwera palibe chimene apanga. Iyayi achakwera pali zinthu zimene apanga zitukuko zimene apanga ndi anayamba kutchula one by one. Ndiye tione kuti akutiyani mkulu amene. Kibwana nditoipa nisiyana pang'ono ndi amzomera akuti achakwera sana bwerese chitukuko. Achakwera tu abweresa chitukuko. Chitukuko choyamba ndikati choyamba mule kuti njala. Chachiwiri Saulo sikuchikangawa. Kala mwamba chitukuko choyamba chachiwiri kuti choyamba chachiwiri akale apite chakwera akale apite pali kamwana kena kakunama ati zina yake Richard ana ng'ono abwera sana ndale saziziwa akunama ndiba mimba ili kuno ndiba iwe mimba imene ukakhala kumaula upumuka iwe chala mwamba nafuna ndiyankhule pano utenga ndiyauza achakwera ndi akazao achakwera katundu imunachita Holanda mimba yogwirira sitimalengeza kuti ndagwirira ndine kumabisala sasa chakwera sesa ningaluye lelu mwana wa 6 months akasiwa pakomo anthu sagona amasaka mpaka kucha mwana wa 5 years kusowa anthu sadya amasaka mwana mpaka mawa. Koma Saulosi anatuuza kuti muime tiamba kusaka mawa ufiti palibe hapa sasa chakwera sesa mumve mawiyawa ngakhale atalumira mano asakunamizeni ndikunena pano sanga bele achepa kwa mbirana amenewa sesa chakwera ndimafuna ndipemphe khomo lililonse amaziwa mavuto ndi amayi nyumba ine iliyonse amene amaziwa njala amaziwa kutentha kwathu ndi amayi ndikudanda uliyeni ulendo ukubwera musamutaye mali tangwira chala mwamba pakubwera mavoti pa 16 mwezi wa Septemba zochitika za kumpoto zochitika za kumwera timafanana mbele tikavotera nyali kusankha matipate ni nkhuku anthu onse akumpoto munapanga zosankha matipati koma kunchisi dowa anakana kuti akufuna iwowo wanipate ndimafuna ndikudanda ulireni simu kudi atwi mwaonda atwi pano palibe sozogwirana masulo palibe ndikupempha ili chinthu ichi osayesa usachite masewera mavote mukamba kuti Congress mukangomba kuti avotera Congress muziwerenga voti yoyamba 1 mfiti yachiwiri 2 mfiti akakwana mavoti 15 muzimani muli asiti ngati 15 chala mwamba mwana wina aliyese
wosabadwa wammanja mai yake ndi mwana amankulana mwana aliyesa kamenda ndi mai wake ngakhale alosankhula koma ndi mawu yake amamvana ndipemphe ndaona kamwana kammanja kali apo ako kabwera wana iwe kamwana kamenda kabwera iwe chala mwamba apita oye TPP oye chala mwamba Malawi, Camera.